Bundan tam 20 bin yıl önce Sibirya'nın karanlık, buzlu bir mağarasının en derin kuytularında bir kadın kucağındaki çocuğuna ilk titrek nefesini üflerken bedenini sonsuz bir kış heykeli gibi sarmalamıştı. Zamanın acımasız pençeleriyle donup kalmış, etrafı metrelerce kalın buz tabakalarıyla çevrili ama asıl gizem avucunda sımsıkı tuttuğu o küçük, narin geyik dişi kolyede saklıydı. Bu kolye, binlerce yıl sonra bilim insanlarının ellerinde canlanır gibi oldu. Onlar imkansız bir hassasiyetle DNA'sını kurtardıklarında, buz çağının tüm ezberlerini bozan sarsıcı bir hakikati gün yüzüne çıkardılar. Çünkü bu kadın, rüzgarın uluduğu, soğuğun kemikleri kırdığı o vahşi dünyada, titreyen elleriyle ateş başında dua eden basit bir mağara sakini değildi. O dünyanın o çağdaki en karmaşık, en derin hayatta kalma zincirinin en gizemli halkasıydı. Bir ağın parçası ki bu ağ kıtaları aşan bağlarla örülmüştü. Peki donmuş birinin en kuytu köşesinden çıkan tek bir geyik dişi, unutulmuş bir uygarlığın, kayıp bir medeniyetin kapılarını nasıl aralayabilir? Bu serüvende atalarımızın yalnızca direnmediğini, hayatta kalmak için değil, belki de hayatta kalmayı yeniden tanımlamak için nasıl savaştığını göreceksiniz. Gezegenin en vahşi iklim fırtınasında akıl sınırlarını zorlayan bir zeka, dayanılmaz bir dayanışma ve doğanın kurallarını baştan yazan bir yaratıcılıkla nasıl yol açtıklarını keşfedeceğiz. Mamut kemiklerinden kaleler diken, kıtalar ötesi ticaret yolları kuran, obsidyen ve kehribar gibi hazineleri binlerce kilometre taşıyan ve hatta kendi genlerini, biyolojilerini yeniden şekillendirerek evrimin hızını bile değiştiren bu halkı adım adım inceleyeceğiz. Ve videonun sonunda o narin geyik dişi kolyenin insanlığın ilk gece pasaportu, karanlıkta yol gösteren, yabancılara güven aşılayan bir rozet olabileceğini fark ettiğinizde, tarihe, atalarımıza ve hatta bugünkü krizlerimize bakışınız sonsuza dek değişecek. Gece Gelen Tarih kanalında bu tür gizemli, buz gibi soğuk yolculuklara devam edebilmek için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz, geçmişin karanlık sırlarını daha fazla ruha, daha derin gecelere ulaştırıyor. Sizce bu antik halk bu kadar muazzam bir dayanışmayı, bu geniş ağı nasıl kurmuş olabilir? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın, geceyi birlikte aydınlatalım. Belki de yeni bir keşif doğar. Şimdi zamanın kalın örtüsünü sıyırıp 26 bin yıl geriye, dünyanın buzlu kalbine, o sonsuz tundraya doğru inelim. Fenerimizi yakalım ve karanlığın içindeki ışıkları arayalım. Yaklaşık 26 bin yıl önce, dünya sanki tüm canlıları, tüm izleri silip atmaya, bir sonsuz uykuya yatırmaya yemin etmişti. Gezegenin termostatı bozulmuş gibiydi. Sıcaklıklar bugünün en acımasız, en fırtınalı kışlarından tam 15 derece daha aşağılara, ölümcül bir soğuğa gömülmüştü. Dev buz levhaları, kilometrelerce uzanan, tonlarca ağırlıktaki canavarlar gibi kıtaları birer birer yutuyor, toprağı ezercesine çatlaklar açarak ilerliyordu. Ormanlar donmuş çöllere dönüşmüş, nehirler taş kesilmiş, dağlar bile buzun altında eziliyordu. Nefes bile bir düşman haline gelmişti. Hava bugünkünden 25 kat fazla tozla tıkanmış, volkanik küller ve rüzgarın savurduğu kumlarla dolu bir sis perdesine bürünmüştü. Gökyüzü puslu bir örtüyle kaplanmış, güneşin ışığı zar zor sızıyor, günler gri bir alacakaranlığa dönüşüyordu. Bu kıyamet sahnesinde devasa hayvanların çoğu, mamutlar, kılıç dişli kaplanlar, yünlü gergedanlar, yok olup gitmişti. Bazıları yavaş yavaş eriyen buzulların altında ezilmiş, diğerleri açlık ve soğukla boğuşarak son nefeslerini vermişti. Ama insanlar, ah, insanlar bu felakete, bu apokaliptik kabusa bakıp sanki bir an elimdeki kemik iğnemi bırakayım, geliyorum dercesine meydan okumuştu. Onlar bu buzlu cehennemin ortasında ateşlerini daha parlak yakmış, ellerini daha sıkı kenetlemişti. Arkeologlar, buz çağının kalıntılarını,
donmuş toprakları eşelediklerinde alışagelen o kasvetli, hüzünlü tabloyu, ateş başında çaresizce hıçkıran, kemik artıklarıyla birkaç kök ve meyveyle idare eden zavallı, izole grupları bulmayı umuyorlardı. Oysa kazmalar indiğinde, tozlar havaya kalktığında, karşılarında insanlık tarihinin en büyüleyici, en beklenmedik yenilik dalgalarının, devrimlerin izleri yatıyordu. Bu insanlar buz çağında sadece var olmuyordu. Hayatta kalmakla yetinmiyordu. Doğanın en katı kanunlarını yeniden yazıyor. Yollarını ustalıkla oyduruyor, karanlığın içinden bir medeniyet ışığı çıkarıyordu. Bu devrim sadece aletlerde değil, zihinlerde, topluluklarda kök salmıştı. Ve biz, gece gelen tarih olarak bu ışığın peşine düşeceğiz. Bu devrimin en çarpıcı, en ürpertici izi, Sibirya'nın uçsuz bucaksız, rüzgarın hiç dinmediği tundrasında, Yana Nehri'nin donmuş, çatlak toprağının altında gizleniyordu. Bu bölge, bugün bile Arktik çemberin kuzeyinde, 71 derece enlemin ötesinde, dünyanın en soğuk köşelerinden biri. Ama 27 bin yıl önce, burada son buzul maksimumundan hemen önce insan izleri belirmişti. Kazı ekipleri, permafrostun derinliklerinde eşelediklerinde, tarih öncesi hayata dair tüm ezberlerini bozan bir hazineye rastladı. İğne depoları, tam bir zanaat hazinesi. Ama bunlar kaba, el yordamıyla yapılmış, kırılgan araçlar değildi. 192 adet kemik iğneyi barındıran kusursuz organize saklama kutularıydı. Her biri özel hayvan kemiklerinden ince bir zanaatla sanki bir cerrahın neşteri gibi oyulmuştu. Esneklik için tilki kemikleri, dayanıklılık ve güç için vaşak kemikleri, en hassas dikişler, en ince detaylar için tavşan kemikleri. Bu basit bir el sanatı, bir hayatta kalma hilesi değil. Tam bir üretim atölyesi, endüstriyel bir hassasiyetle işlenmiş bir sistemdi. Uzmanlar bu iğneleri modern laboratuvarlardaki elektron mikroskoplarında incelediklerinde, çağdaş bir tekstil fabrikasında bile hayranlık uyandıracak tekniklerle karşılaştılar. Delikler, spiral izler bırakan mikro aletlerle açılmış mükemmel dairelerdi. Uçlar ameliyat bıçaklarının keskinliğinde saatlerce parlatılarak inceltilmişti. Bu topluluklar, tarımın ilk tohumlarının ekilmesinden tam 30 bin yıl önce seri kıyafet üretimini icat etmişti. Ve bu iğneler, Yana Nehri'nin kumlarında bulunan mamut kemik birikimleri gibi avcıların toplu avlarını, toplu işlerini de yansıtıyordu. Ama asıl şaşırtıcı kısım burası değil. Onlar sadece dikmiyordu. Parçaları birleştirmiyordu. Katmanlı giyim devrimi yaratıyor, vücudu bir zırh gibi saran sistemler tasarlıyordu. Dış katmanların altında bedene yapışan, teri emen iç astarlar, yalıtım için hayvan derileriyle doldurulmuş ara katmanlar. Evet, buz çağında atalarımız iç çamaşırını, kişiye özel termal giysiyi tasarlamıştı. Avrupa'nın büyük kısmı buzulların altında ezilir, ormanlar donmuş çöl olurken bunlar kişiye özel kutup zırhı gibi kıyafetlerle karanlık geceleri fethediyor, rüzgarın uluduğu steplerde özgürce dolaşıyordu. Bu iğneler sadece bir araç değil, bir topluluğun zekasının, emeğinin simgesiydi. Ve Yana'daki gibi sitelerde, Arktik'in en ücra köşesinde bile bu yeniliklerin izleri insanlığın soğuğa meydan okuduğunu fısıldıyordu. İğneler, hikayenin yalnızca bir fragmanı, bir başlangıç perdesiydi. Sahneyi biraz daha açalım. Bugün Çekya'nın verimli ovalarında, Dolny ve Stonice'nin yünlü mamutların dolaştığı, rüzgarın savurduğu bozkırlarında, insanlar dünyanın ilk fırınlarında, ilk seramik ocaklarında ateşler yakıyor, kili yoğurup şekillendiriyordu. Bu site 29 bin ila 25 bin yıl öncesine tarihleniyor ve sadece bir yerleşim değil, bir sanat ve bilim merkeziydi. Rönesans heykeltıraşlarını kıskandıracak Venüs figürinleri yontuyorlar, kadın formlarının yuvarlak hatlarını kilde ebedileştirerek, belki bereket dualarını, belki de hayatta kalma umutlarını kazıyorlardı.
Kili ateşle sertleştirerek, seramikleri pişirerek sanatın tohumlarını atıyorlardı. Bu figürinler, erkek, kadın ve hayvan temsilleri, kişisel süsler, hatta insan mezarları ile birlikte bulunmuş bir topluluğun ruhunu yansıtıyordu. Bu sadece estetik bir sıçrama, bir gecenin ilhamı değil, malzeme biliminin şafağıydı. Kilin sıcaklık dayanımını test eden, renklerini karıştıran, formlarını mükemmelleştiren deneyler. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Dolni ve Stonice'de bulunan bu eserler, sadece yerel bir deha değil, uzak diyarlardan gelen etkileri de taşıyordu. Ticaretin ilk izleri, belki de obsidyenle değiş tokuş edilen fikirler. Ama en ürpertici, en büyüleyici keşif, mimarilerinde, o devasa projelerinde yatıyordu. 15 bin ila 25 bin yıl önce Ukrayna'nın Meshirik Ovası'nda, Dniper Nehri'nin kenarında taş devri sınırlarını, hayatta kalma sınırlarını yıkan yapılar yükseldi. Tam 149 mamut kemiğinden örülmüş, karmaşık evler, bir köyün temelleri. Bu binalar, fil dişi bağlantılara, yerden yüksek havalandırmalı tabanlara, rüzgarı kesen duvarlara ve akıllı ısıtma kanallarına sahipti. İçerideki ateşin sıcaklığını dağıtmak için oyulmuş kanallar, dumanı dışarı atan havalandırmalar. Sığınak mı? Hayır. Bir mimari şaheseri, bir mühendislik zaferiydi. Mesirik'in ana yapısı tam 12 metre çapında bir daireydi. Duvarları, geometrik bir zarafetle, hassas bir planla sıralanmış mamut kafa tasları ve bacak kemikleriyle 4 metreye, hatta daha yükseğe uzanıyordu. Devasa dişler, oyulmuş fil dişi geçmelerle, manşonlarla birbirine kenetlenmiş kolonlar olarak yükseliyordu. O kadar sıkı, o kadar kusursuz ki, bir bıçak bile, bir saç teli bile aralarına giremezdi. İçeride farklı işlevlere ayrılmış odalar, bölmeler vardı. Depolama odaları, kemik ve derileri saklayan, zanaat atölyeleri, iğne ve aletlerin üretildiği, hatta çocuklara ayrılmış daha sıcak köşeler. Arkeologlar küçük kemik oyuncaklar ve izler bulduklarında bir aile hayatının, nesillerin burayı ev yaptığını anladılar. Düşünün bir an. Bunu kurmak için en az 95'ten fazla mamut avlamak, işlemlemek, yüzlerce kilo kemik taşımak, donmuş steplerde, kar fırtınalarında planlamak gerekiyordu. Termodinamik hesapları, ısının nasıl dağılacağı, rüzgarın nasıl savrulacağı, yük dağılımı, kemiklerin ağırlığı nasıl taşınacak. İnşaat matematiği, açılar, denge, hepsi bir araya gelmiş. Koordineli ekipler, aylarca, belki yıllarca süren emek, stratejik vizyon ve toplu av seferleri. En inanılmazı, bu panikle dikilmiş bir barınak, bir acil durum kulübesi değildi. Katmanlar, onarımlar, eklemeler gösteriyordu ki, nesiller boyu kullanılmış, geliştirilmişti. Bir aileden diğerine miras kalmış, genişletilmiş. Dünya donmuş bir tabut gibi sarılırken, onlar kemikten köyler örüyor, Mezhirik gibi sitelerde bir topluluğun kalıcılığını kazıyordu. Ve bu sadece bir yer değil. Benzer mamut kemik birikimleri, Yana Indigirka düşük ovalarında da bulunmuş, insan eliyle toplu avların izlerini taşıyor. Peki bu devasa işleri, bu mimari harikaları nasıl koordine ettiler? Bu sorunun yanıtı, beklenmedik bir haritadan, bir iz sürüşten geldi. Araştırmacılar, aletlerin, süslerin ve ham maddelerin izini sürdüklerinde akıl almaz bir ağ, bir webi keşfettiler. Malzemeler binlerce kilometre dolaşıyor, dağları aşıyor, nehirleri geçiyordu. Volkanik obsidyen, keskin, parlak cam 500 kilometre, hatta daha öteden volkanik bölgelerden geliyordu. Akdeniz'in sıcak sahillerinden toplanan deniz kabukları, Spondylus gibi egzotik hazineler, Orta Avrupa'nın soğuk mağaralarına, Dolni ve Stonice gibi sitelere ulaşıyordu. Baltık Denizi'nin kehribarları, Karadeniz kıyılarının topluluklarına, ticaret yollarında parıldıyordu. Bu, tesadüfi bir göç, bir avcının şansı değil,
Sistematik, uzun menzilli bir ekonomi, bir lojistik mucizesiydi. En kötü iklim kaosunda buzullar kıtaları bölerken onlar gemisiz, atlısız, modern lojistiği bile gölgede bırakacak mesafeler arasında bağlar kuruyordu. Ağın büyüklüğü, nefes kesici, hayal gücünü zorlayan cinstendi. Ege denizine özgü Spondylus kabukları, İngiliz kanalının sisli kıyılarına 5.000 kilometre yol kat ediyor, dağları, ormanları, buzlu nehirleri aşıyordu. Toplama, sahildeki dalgalarla yıkanan kabukları toplayan eller, taşıma, sırt çantalarında, kızaklarda kilometrelerce sürükleyen adımlar, geçiş anlaşmaları, diğer kabilelerin topraklarından, rakiplerin av alanlarından barışçıl geçiş için pazarlıklar, hediyeler, takas. Bu dekoratif kabuklar için değerli kaynaklar, obsidyen, kehribar, belki de bilgi değiş tokuşu. Düzinecesi grup, zincir gibi mevsimlik kamplarda buluşarak çalışıyordu. Bu ağlar, 35 bin yıl öncesine uzanan Flint ticaretini bile andırıyordu. Ve buz çağının zirvesinde kaynaklar kıtlaşırken bu bağlar hayatta kalmanın anahtarı olmuştu. Ama buz çağı toplumlarını bu gizemli ağı anlamadaki gerçek dönüm noktası 2023'te bir bilim kurgu sahnesinde bir mucize gibi geldi. Denisova mağarasındaki o 20 bin yıllık geyik dişi kolyeden antik DNA çıkardılar. Tarihte ilk kez bir nesneyi, bir süsü gerçek sahibine, bir bireye bağladılar. Kolye bir kadına aitti. Genleri Kuzey Avrasya halklarıyla iç içe güçlü bağlar gösteriyordu. Sibirya'dan Avrupa'ya uzanan bir genetik köprü. Bu 20 bin yıl önce bile buzullar arasında genetik, kültürel köprüler kurduklarını, temasları sürdürdüklerini kanıtlıyordu. Şok edici olan, aşınma izleri, mikroskobik çizikler, kolyenin sürekli takıldığını, parmaklarınca ovuşturulduğunu gösteriyordu. Süsten öte, bir rozet, bir kimlik kartı, uzak diyarlarda, yabancılarla karşılaşıldığında ben bu ağadanım, bu geceyi birlikte aydınlatanlardanım diyen bir işaret. Bu keşif, buz çağı tablosunu ters yüz ediyor. İzole kabileler, yalnız avcılar değil, kıta çapında sosyal webler, protokolleri olan topluluklar. Obsidyen için kime gidileceğini, kabuk için hangi anlaşmayı, hangi mevsimlik buluşmayı bile biliyorlardı. Ve bu kolye, Denisova'nın güney odasındaki diğer erken üst paleolitik süslerle birlikte kişisel ifadelerin, bireysel hikayelerin başlangıcını müjdeliyordu. Bu dayanışma, bu ağ, ticaretten, mal değiş tokuşundan çok daha derindi. Ruhlara, geleneklere dokunuyordu. Avrupa ve Asya'nın kazı alanlarında, av alanlarında birden fazla kültürün izi var. Mamut kesimlerinde farklı bıçak stilleri, farklı ritüeller. Yana Indigirka'daki mamut mezarlıkları gibi insan eliyle toplanmış kalıntılar, toplu avların, paylaşımların kanıtı. Mağara duvarlarında yıllarca süren sanat projeleri, Lascaux veya Altamira gibi ama daha erken, uzak stilleri harmanlıyor, bir ressamın fırçasında birden fazla elin izini taşıyordu. Koordinasyonun sırrı, teknolojiden, aletlerden öte, biyolojilerinde, evrimlerinde yatıyordu. Son genetik veriler, buz çağı insanlarının soğuğa, kıtlığa özel uyarlamalar geliştirdiğini, vücutlarını yeniden programladığını gösteriyor. Geniş, verimli akciğerler, ince, tozlu havayı soluyor. Damarlar uzuvları, parmakları ısıtmak için kanı daha iyi dolaştırıyor. Mitokondriler, hücrelerin kalbi, az yiyecekten, kıt avdan çok enerji çekiyor. Bunlar rastgele mutasyonlar, binlerce neslin tesadüfi dansı değil. Son buzul maksimumunun başlangıcından sonraki birkaç yüzyılda hızlanan, hedefli evrim, çevresel baskıya yanıt olarak genleri hızlandıran bir adaptasyon. Metabolizma anahtardı. Neandertallerin %40 fazla kalori harcayan, kalın, güçlü yapısına karşı onlar verimli küçüklükte evrildi. Küçük bedenler az besinle idare ediyor, sindirim sistemleri her lokmadan maksimum besin çekiyor, beyinler minimum enerjiyle maksimum çözüm üretiyor, karmaşık planlar kuruyordu.
Bu avantaj, 21 bin yıl önceki zirvede Last Glacial Maximum'un en karanlık anında kritik oldu. Buz çekirdekleri, sıcaklıkların bugünkü Arktik'ten 15 derece soğuk olduğunu, denizlerin 120 metre çekildiğini, toz bulutlarının güneşi örttüğünü söylüyor. Dev hayvanlar siliniyor. Neandertaller bile yüksek metabolizmalarına, izole gruplarına yeniliyordu. Ama insanlar? Onlar, İsrail'in Gesher Benot Yaakov mağaralarında 500 derece santigratlık kontrollü ateşler yakmış, sadece ısınmakla yetinmemişti. Kimya laboratuvarları işletiyorlardı. Huş kabuğundan su geçirmez yapıştırıcılar damıtıyor, bitkilerden lif ipler örüyor, geyik iliğini deri kaplarda 9 haftalık konserveye dönüştürüyordu. Mevsimleri öngörüyor, sonbahar depolamalarının ilkbahardan daha uzun dayandığını hesaplıyor, sert odunları uzun ısınma için, yumuşakları az dumanlı ateş için ayırıyordu. Karanlık gecelerde yıldızlara bakıp hava tahminleri yapıyor, kaynak yönetimini aylara yayıyorlardı. Buz çağının en büyüleyici, en düşündürücü yanı, türlerin çarpıştığı, rekabetin zirve yaptığı anlardı. Neandertaller, güçlü, soğuğa adapte, büyük beyinli. Denisovalılar, yüksek rakımlara, zeki genlere sahip ve sapiensler, aynı topraklarda, aynı ateş etrafında, aynı aletlerle, aynı av alanlarında karşı karşıya geliyordu. Üçü de organize sosyal gruplar halinde yaşıyor, ateşi kontrol ediyor, aletler üretiyordu. Yine de son buzul maksimumunun sonunda sadece biz kaldık. Neden? Güç değil, beyin hacmi değil, yabancılarla ittifak, güven köprüleri kurma yeteneği. Kaynaklar azaldığında diğerleri iç rekabete, aile kavgalarına gömüldü. Sapiensler uzak gruplarla bağ kurdu, mevsimlik ittifaklar ördü. Bir av alanı dondu mu, yedek rota, ticaret ortağı hazırdı. Malzeme bitti mi, obsidyen için 500 kilometre öteye el uzatılıyordu. Bu katlanarak büyüdü. Bilgi paylaşanlar, av teknikleri, ateş sırları kazandı. Mülteci alanlar genetik çeşitliliği artırdı. Popülasyonları çoğalttı. Ağlar, izole grupların asla elde edemeyeceği kaynaklara, yeniliklere erişim sağladı. 20 bin yıl önce, dayanılmaz koşullarda, kıta çapında bir medeniyet doğdu. Ve bu, Mezhirik'in kemik evlerinden Dolny Vestonice'nin seramik fırınlarına, Yana'nın iğne depolarından Denisova'nın kolyelerine uzanan bir hikaye. Geyik dişi kolyeli kadın, bu webin, bu gecenin düğüm noktasıydı. DNA'sı Kuzey Avrasya temaslarını mühürlüyor. Kolyesi, üyeliğin, güvenin kanıtı, aşınma izleri, geceler boyu parmaklarınınca ovuşturulduğunu fısıldıyor. İmkansızı başaran, üstün fizik değil, büyük beyinler değil. Güven, yabancıya el uzatmak, karanlıkta fener paylaşmak. Buz eridiğinde, iklim ısındığında, Last Glacial Maximum 13.000 ila 10.000 yıl önce sona ererken bu ağlar tarımı doğurdu. Ticaret yolları boyunca yayıldı. Şehirler yükseldi. Mevsimlik kampların kalıcı halleri olarak yazı icat edildi, sözlü gelenekleri, sembolik nesneleri yönetmek için. Son buzul maksimumu bizi kırmadı. Gece gelen tarih yaptı. O karanlık 26 bin yıl önceki gecelerde rekabeti bırakıp yeniliği, umutsuzluğu umuda, yalnızlığı dayanışmaya çevirdiler. Bugün iklim krizlerinde birleştiğimizde o kadının ruhunu, geyik dişi pasaportunu çağırıyoruz. Bilgiyi, kaynakları paylaştığımızda ilk küresel ağı onurlandırıyoruz. En soğuk gece yalnızlığımız, korkumuz değil. Birlikteyken sonsuzluğun yeni bir şafağın doğduğu andı. Umarız bu gece yolculuğu zihninizi buz gibi bir serinlikle ama yüreğinizi sıcak bir umutla sarmıştır. Gece gelen tarihte daha fazla sır, daha derin kazılar için abone olun, beğenin. Karanlıkta bir fener yakalım. Seçilmiş değil, aydınlanmak, paylaşmak için buradayız. Bu içerik, arkeoloji, genetik ve tarih kaynaklarına dayanır. Gerçeklerin gecesinden gelenler.